Bɛ thil music mi bä ŋar. Broken news bä kä bɛ thil music mi bä ŋar. So bɛ thil music mi di̱i̱t mi bä ŋar. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn a bä jɛn gua̱a̱ la tɛth kɛ na piny ni ti walɛr. So bä jiɔni yɛn nɛnɛ, a jɛ nani ca lar. Ɛ nyɛ dɛnɛ. Couple 2 hour ago. Canɛ jɛ guic kɔn diaal bara mi kɛ jɛl jɛ. Jɛn wo yɛn gar ti kɔn te rɛy lɔkä tiak a ko̱r. Jɛn broken news nani ben ŋarar ba ya kap ko̱r. Ja̱a̱ŋ kumɛ ba ya kap ko̱r ɛ ja̱a̱ŋ. Rial a rɔɔdun ni kä. Cuɔrɛ jɛ bi na ŋa̱th ɛ jiök. Cuɔrɛ jɛ bi na ŋa̱th ɛ mɔŋ. Cɛ ner yɛn wä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ɛ ŋän dämuɔɔr run ni diɛn tɔɔndu kä motivation and awareness. Malɛ kɛ thiaŋ kä US, malɛ kɛ wäär mi di̱i̱t kä Africa, malɛ kɛ wäär mi di̱i̱t kä Europe, malɛ kɛ run waŋ kä Australia, kɛ kɛ wa can daar kä Australia gua̱th in tiɔkiɛn. Kɛ Australia time zone diɛn cɛ kɛl. Nɛy ti kɔn tekɛ Adelaide. I think at this time now cɛ rɛ mɛ thaa di kuɛ jɛ kä Adelaide. Kä dɔŋ kä min cɔal Sydney, maybe it's a different time zone now. Cɛ lɛr kä malɛ gua̱th ni kun diaal in tiathin. Cɛ rɛ, cɛ lɛr kä malɛ mɔ cɛ ŋa kɛ tham. Mɔ cɛ ŋa kɛ tham. Cɛ lɛr kɛ malɛ yɛn diaal gua̱th ni kun diaal in tiathin. Cɛ rɛ mi ŋäc yɛn ɛn ɣöö ŋɔa mi bikɛ riɛɛr bi telephone bikɛ riɛɛr bä takɛ ti nyin ŋuan cɛ mi yɛ lar yɛ kä show dan wärun. Cɛ jiök ŋän ci ar biɛ dee cɛ lat tɔ las, but tarɛ thurbil man dini la yuɔth ɛn dee ti pany jäl kɛ ŋä kä weŋä lɛt. So ɛ jɛ nɔnɔ. So a lɔc jun kɔc min ben ŋarar ɛ news kä ɣöö tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ, ja̱a̱ŋ kumɛ ɛ kɛn ɛ bäkɛ ɛ ba lɔ ba kɛ wä makɛn. Mi ti kɛ telephone mi gɔaa kɛ gaa lɔ kä ti kɔn te piny, please kɛ ti kɛ Surɛy ran. Please yɔni raan kä biɛ kuën jɛ mi ti kɛ Nasir kä ti kɛ Surɛy ran mi te kä rɛy lɔkä. Kɛ ti kä Pangak ti Surɛy ram ti rɛy lɔkä, kɛ ti kä Bentiu ti Surɛy ram ti lɔkä cɛ rɛ mi canɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö team work jɛn la gɔaa ni jɛn cɛ rɛ mi canɛ jɛ tuɔ ɛn ɣöö team work di ti a communication. Nɛnɛ bi tuɔɔk diɛ wä jɛ bɛ wä bɛ cɛ rɛ liɛ tuar wä yidɛ. So jɛn dee lar yɛn wä rɛ diaal wä nɛnɛ jɛ wan kɛ kɛn garä. Jɛ ɛnɔ ci bi yi̱th ni kɛn kɛ lɔw kä rɔɔdiɛn ja̱a̱ŋ. Tɛ di pany ca kɛ in duundiɛn ja̱a̱ŋ diaal, ca kɛ in duundiɛn nuɔrä. So dee jiöni yɛn nɛ yɛn gaat nuɔrä jalɛ kɛɛl. Kä lɛl nɛ jɛ kɛɛl kɔn diaal kä share nɛ information kä ɣöö garä kumɛ, garä kiɛɛr, lap ja̱a̱ŋ go̱r kä ɣöö dee garä kɔn dee kä wä ma rɛy lɔkä. Tekɛ kɛ ɣöö ba garä kɔn ba kä wä ma rɛy lɔkä jɛn in ben ŋarar cɛ bɛ raar a wän cɛ kuën duŋ kä wun nɛ ɛŋu mi ci rɔ lar kä kɔɔt cɛ kuën yɛ. Cɛ kuën wun nɛ wɛɛdi ɛn kɔɔt cɛ lar bi nan kä show nan. Cɛ lar yɛ thi̱n kä cɛ lar duɔ̱ɔ̱p bi nan in min dämandan in ca yiɛn min cɔalɛ Mak Baŋot, Mak Baŋot Gök, ɛ lap min Duŋdi̱t Media, ca yiɛn ca kɛ naŋ, ji̱n a no security kä ca guany. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn te rɛy kal kɛ na kɛɛl kɔ te ja̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri te rɛy kal. Ca garɛ mɔ ca guany ɛ kɛn ja̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä. So nɔnɔ ɛ mi lɛ rɔɔdɛ in te di pany. Thaba la bukɛ kɛ ja̱a̱ŋ, but kɛ kɛn ja̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ŋa̱c kɛ thuŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ kɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn te kɛɛl kɛ na tɔ guany kɛ na tɔ. Ca Mak Baŋot ca käp mi kir Duŋdi̱t Media mi kir yɛ liŋ kɛ Empire mɛ kɛ kɛ Njuɔmɛ kɛ Run kɛ Mɔlɛ. Biɛ ŋa̱c ɛ wunɛ nɛ Mak Baŋot lap Duŋdi̱t Media ca gua̱ndɛ ca käp. He's a very nice guy. Ram kum munadil mi di̱i̱t, tɛ ko̱r kɛ kɔn kɛɛl. Kä latdɛ ti nyin ŋuan ti gɔw ti dee nuɔ̱ɔ̱r naŋ nhiam. Raa la ka̱m kɛ jɛ latdɛ kä la cuŋ na kɛ jɛ kɛɛl ko̱r raan mi cuɔ̱ŋ kɛ na kɛɛl. Raan mi cuɔ̱ŋ kɛ do̱run kɛɛl. And then bi do̱ru mi tɛɛr yɛ bɛ cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ kɛɛl kɔn diaal banɛ pal kä banɛ cuɔ̱ŋ kɛ Mak Baŋot kɛ wä nɛnɛ Kuoth bɛ yiëëkɛ bɛ kɛ jakä wä tekɛ thi̱n. Ca yiëëkɛ bi bath banɛ pal yɛn, manɛ na diaal bia pal mama mual diaal. Go̱r mani kɔn la pal yɛn kɛ palɛ kɛ kui̱dɛ ɛn dhol ɛmɔ kɛ wä dɔŋ thimɛ diɛ lɛr kɛ jɛ ja̱a̱ŋ. Request kä mi cä lar ji̱n mama mual diaal, please. Go̱r nyiee muɔrä diaal, mänä gar ti kɔl a pal yɛn kä online, ma pastor diaal kä online. Palɛ kɛ kui̱ wut ɛmɔ mɔ ca käp ca yiɛn ɔ lap Duŋdi̱t Media. Bia pal kɛ kui̱dɛ, bia kueŋ palɛ. Kä wä nɛnɛ ram mɛ tɔ̱ pa̱ny komɛ a i̱ käp kɛn ja̱a̱ŋ kä ji̱ nuɔɔr. La duac kɛ ji̱ duac kä ciɛk. Kɛ ba i̱ duac duac thɔl mi wä luaak Kuɔth kɛ thɔl mi wä luaak Kuɔth. La kä ram ni kɛɛdɛ, ci thɔl ben, ci thɔl ben, thɔl yɛ ben lo̱ luaak Kuɔth. Ram kɛɛdɛ kan ba duɔ̱c ɛn thɔl. A bi puɔ̱nydɛ bɛ yɛ bec mi wa päl, la pal kɛ jɛ cɛ wee cuɔt. So ɛ jɛ ɛn dee lar yɛn ram mi ca käp ɛ ja̱a̱ŋ kä Jubɛ. It's not easy. Cɛ easy, banɛ jɛ lar ni nɛ cuɔ käp ni lɔrä, cuɔ naŋ, cuɔ wä thiec ni jɛ nɔ ŋa̱cnɛ jɛ. Ɛn wä gua̱a̱t tɛ thi̱n te di pa̱nyɔ. Cu jɛ. Lakin kɛ buɔ̱m Kuɔth, kɛ ciö nuɔ̱ɔ̱rä, bɛ kɛ rut kä bikɛ gɔw. Kɛ ɣöö kɔn diaal ram ba käp kɔn jɛn cia kun nɛ kä Duŋdi̱t Media. Raan ci but kä yɛ mi ci ruac kä media kɛ ciö nuɔ̱ɔ̱rä, kä ci ruac kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛmɛ wa ji̱ wä käp kɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn te kä Jubɛ. Lap ja̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn mi wa ji̱ wä käp kɛn ba ji̱ päl. Canɛ kun nɛ dädi pa̱ny. Kɛ ɣöö run kɛnɛ muɔl ci rap dee ŋän bä wä Jubɛ kä ci lep kɔn kui̱ŋ ni tëë kɔn. Rap wä ci gaak kɛ ja̱a̱ŋ Jubɛ. Kɛ ɣöö kɛn guɛc kɛ kɔn kɛnɛ kɛ kɛnɛ wä rɛydun nɛ yɛn guɛc ŋä ti. Ɛn ja̱a̱ŋ Jubɛ kɛnɛ gui̱n dee pa̱ny guɛc kɛ ŋä kɛn. Ɛ ŋa̱c kɛ thur nɛ kɔn kɔn diaal. Ɛ nɛy ti kɔn ruac nɛ kä media. So ŋa̱c kɛ thur nɛ kɔn. Cu rɔ bi mɛrɛ wa Jubɛ. Ɛ ta̱a̱ kɛ näärä, ɛ ta̱a̱ kɛ waydä kä Jubɛ. Ɛ ta̱a̱ kɛ malin, ta̱a̱ ciekdä ma, ta̱a̱ dämaar kä Jubɛ. Ba ji̱ wä yiɛn nɛ nhiamdä muɔɔr kä Jubɛ. Mi ci ca ruac kä media, ɛ ciɛ lar ɛ ja̱a̱ŋ kɛ nɛy ti jiä. Kä ciɛ lar ɛ nuɔ̱ɔ̱rä, ɛ na̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Mi in däŋ nuɔ̱ɔ̱rä ciɛ a ilat. Ɛ wä nuɔ̱ɔ̱rä ca kɛ nä ja̱a̱ŋ. My brother, kä my friend. Cia kun nɛnɛ kä mak ba ŋur mi ruac ni jɛn kä social media. Mɔn ca käpɔ. Duŋdi̱t Media mɔn ca wä käpɔ. Kä ca media nä kiɛn kɔn na thɛ Real Christopher, ruac kɛ kä social media. Kä ca kɛ yiɛn kɛn. Ɛ lar kɛ wä wala yɛn thuk wala cɛ jiɛ ci thuk bay kä ca ran bä yiɛn kɛ ja̱ŋ. Nɛy ti nyin ŋuan kä ja̱a̱ŋ nath a kuac ni ruac kɛ ni ciaŋ kueth ka kuac cɛ kä kueth in ji̱ bar kɛ dhɛl diaal kä ka kuac ka yiɛn. A kuac jɛn raar a pay ruac jɛ kä media tɛn raar kä ka mär wä käp a ba yiɛn. An a yian kɛ ka nuɔrä mɔ bia ku ŋa̱c ɛn wä mi ruac kä media. Ŋäcni jɛ wä ji̱n a ji̱ ram kɛɛl mi wa wä jiɛ kumɛ ja̱a̱nɛ cɛ ji̱ bi päl. So jiɛn dee lar yiɛn nɔnɔ tiɛn a rɔɔdan. Kä ram in bi gɔany kɛ ram bi lär kä duɔɔr. A jɛn ja̱ŋ in te kui̱ mi a ja̱ŋ nuɔɔrä mi ŋäc thok nuɔɔrä a jɛn in bi gɔany. Ci bi gɔany ja̱ŋ in te gaar da̱ŋ bä kɛl te gaar kiɛn kɔ la ca kuɔth nhial. Bi ɛnɛ nuɔɔr in cɛ kɛ ji̱ ɛn jɛn ɔ bi ji̱ wä gɔany ɔ. A jiɛn dee lar yiɛn wɛ̈ɛ̈n ɛmɔ. Ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn tɛ̈ di rɛy lɔkä. Ɛn walɛ mɛ bɛ tɛ̈ ko̱r kɔn kueŋni ji̱than piny. Tiɛn rɛy lɔkä ruacni a gan manä kɔn rɛy lɔkä. Thiecnɛ kɛ guɛlnɛ kɛ rɛy lɔkä ɛn thiaanä mɛ kɛ ɛn wäärä mɛ kɛ thiaŋ kɔn kä America mɛ kɛ ɛn wäärä mɛ bɛ tɛ̈ ko̱r kä mɛ ci ɛn wäärä mɛ run waŋ bɛ tɛ̈ ko̱r. So that's mean ja̱a̱ŋ ca rɔ prepare ɣöö a bikɛ wä kɛnɛ cɛ liŋ nan a tekɛ kä mɔtɔt. So guɛynɛ jɛ kɛnɛ wä ni exactly. Wa tekɛ thi̱n ɔ. Liɛpdɛ kɛ guɛynɛ kɛ ɛmɔni gua bikɛ päl thi̱n ɔ. Ɛn ja̱a̱ŋ diɔ̱ɔ̱kiɛn kɛ rɛwdiɛn kɛ diɔ̱ɔ̱kiɛn bä nyɔk kɛ lɛr yɛ. Bia run pal piny bia rɔ mɔc kɛ lam ni yɛn gɔ̱a̱r kɛ yɛn ɛ ri kɔn in maarä kä maarä kä gua̱a̱rä kɔ bia ji̱thun bia jɛ pal piny mal ma di̱i̱t bokɛ di mal ma gɔaa ma niaŋ kuan bokɛ di mal ma di̱i̱t lɔŋ. Bia rɔ pal piny. Bia rɔ pal piny kä bia ji̱thun pal piny. Jubɛ tɛkɛ buɔth kɛl rɔnɔ kä ti kɔn in ca bi ruac thin lɔŋ Jubɛ tɛkɛ buɔth. Dollar ɛ wä nhial buɔth duɔ̱ɔ̱c ɛn a kɛn rɛ Jubɛ. So kɛl mi bia ŋa̱c inɔ buɔth duɔ̱ɔ̱c ɛn a kɛn rɛ Jubɛ ci dollar cɛ ka̱a̱c dɔɔr. Jɔrɔl dollar cɛ ka̱a̱c dɔɔr ɛ rɔnɔ ɛ kɛl. Kä ni ɣöö kuɛ̈rɔ dun pal piny. Bia jɛ ku liŋ kä ciarɛ jɛ video dan. Ciarɛ jɛ kɛ gaat manä kɔn, ciarɛ jɛ gɔaa kɛ gaat manä kɔn ɛn video dan. Ciarɛ kɛ ram mi ŋi̱ci kä ciarɛ kɛ mäthni ɣä ku bia jɛ kä kɛ. Ciarɛ ŋä jɛ ni ci la weak, but ci tham cɛ gɔaa, ciarɛ ŋä cɛ la weak. Ca jɛ kä ŋä kɛn ca ŋä jiɔ ciarɛ ŋä cɛ ciɛ kɛ ciarɛ ŋä wal. Ɛ la lɛl kɛ ciarɛ ŋä cɛ wä piny. Wanɛ thin. UN cikɛ duɔl. Ci nɛy da̱ŋ rɛw cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kä UN. Ci report ni da̱ŋ diɔ̱k kɛn diaal cikɛ wä. Nɛy da̱ŋ rɛw ci report diɛn cɛ wä kɛɛl kä UN. Report in gɔaa ci wä kä UN. Ɛn walɛ mi ruacɛ yiëmɛ cäŋ kä bärɔw. Kuɔth tha̱a̱ŋ la but kɛn in ruac kɛ jiɛ cäŋ kä bärɔw. Cä ruac wä run kɛ cäŋ kä bärɔw bä. Kä cä rɔ nyɔk ruac in te ti pa̱ny kɛ cäŋ kä bärɔw. Ɛn walɛ cäŋ kä bärɔw kä pay bädäk. Kɛ Ɣöö ni walɛ bi raan rɔ thiec dee ŋä ruac ɛ cieŋ kä di̱i̱n inan. Ruac wa rɔ ni ruac kɛ cieŋ kä bärɔw kɛ pay bädäk kɛ run waŋ kä nɛy thiaŋ kä yɛ. Te di ruac ɛ kɛ cieŋ kä bärɔw kɛ run waŋ kä Australia. Ɛn te di mɛ ɛ thiaŋ kä United States. Ruac ɛ mi nan kɛ cieŋ däär kä United States. Cɛ rɔ nyɔk ruac ɛn te di pany kɛ biey ni walɛ bikɛ la go̱o̱l kɛ cɛ rɔ gɛr walɛ. Bia pälä kä bi̱i̱ nan in teŋä mi nan ɛ bi̱i̱ mi yel ɛn te di mɛ cɛ rɔ moc kɛ bi̱i̱ mi naŋ rɔ mɛ ciɛ mɛ dɛɛr. Ɛ jɛ ɛn cɛ kueŋ puɔ̱ny ɛn te di mɛ. UN report da̱rä cikɛ wä kɛ report kɛl bä cɛ ruac. Mi cɔalɛ CSAM kɛnɛ kuäär nan in käp UN kä Jubɛ. Ca cɔlɛ United Nation. Ca kɛ jiɔ biakɛ. Okay. Bi yɔrä kä ba rɛ bi rɛ nyɔk kuën ya. Wänɛ mɛ ca ŋu lɛl mi ci tuɔɔ jɛ nɛn kɛ gɔaa ni ɣöö duɔɔr bia jɛ ŋa̱c bɛ wä kɛ cokɛ. Mi ci tuɔɔ UN ci CSAM kɛnɛ nɛy ti kɔn in cɔal ɛ kɛnɛ organization ti kɔn lät piny. Cikɛ wä ruac kä ɣöö nɛnɛ South Sudan cɛ rɔ lot kɛ election. South Sudan mi wi̱i̱ election mi wee wä tuɔɔk. Min bia ŋa̱c bi South Sudan bɛ yiëëth kärɔadɛ. Amalɛ mɛ cäŋ ca but lɛl kɛ jɛ intigabat. Thɔw na kɛ intigabat cɛ bi tekɛ 1 week kɛ intigabat. A kɛ na rɔ kiɛth dei kɛnɛ rɛ intigabat bä. Kɛ dɔŋ bi na rɔ kiɛth dei according to guey wi̱i̱ nɛɛnɛ South Sudan. A ruac yi kuäär UN käp South Sudan mi nan tekä UNMISS kɛnɛ NGO nɛkɛ. Ca lar kɛn piny guic nɛ bɛ jɛ. Piny wä piny ɛmɛ tekɛ White Army mɛ a piny garɛ bɛ jɛ yɛn UN ciaŋ ini jɛ South Sudan thilɛ election mɛ bi na wä thi̱n kä tëë nɔ. So ɛ kɛl ɛnɔ kä UN. Ca report kɛl nyɔk ɛ thop African Union. Cɛ lar nɛnɛ South Sudan ɛ riɛk kɛnɛ puɔ̱nydɛ kɛnɛ Gat Macar. Bi rɛw wä ti bikɛ tuɔɔk. Gɔ̱ri kɛ piny walɛ mɛ rɛw ti bä lari. Gɔ̱ri kɛ piny kä moyɛ kɛ tham, moyɛ kɛ tham kä gɔ̱ri kɛ piny. Kä ɛ käp kɛ kɛ wi̱cu. Maar kä dämaar kä nyimaar käp kɛ kɛ wi̱cu kä gɔ̱ri kɛ piny kä käp kɛ kɛ lɔc jur rɛw ti. Mark my word rɛw ti. Bia kɛ liŋ kɛ tëë Kuɔth, bia kɛ liŋ rɛw ti. Kɛl ca lar nɛnɛ yɛ kɛn C5 bä dee UN, amanɛ African Union. Ca lar kɛn South Sudan Kiir kɛnɛ riɛk bikɛ loc malɛ diɛn i̱ dan i̱ ca thany. Ba moc nɛ kɛ kɛ gua̱a̱ mä tɔt mɛ bikɛ lɛt kɛɛl. Kä bikɛ jiɛn bikɛ wä kɛ African Union kɛɛl, ca kɛ cɔl kɛɛl ɣöö dee kɛ wä kɛ African Union, dee kɛ wä duɔl kɛ C5. Ɛnɔnɔ ŋut ɛ ka̱n loc yɛ Kiir bɛ lar duɔ̱ɔ̱p inan ka̱n loc nɛ jɛ Kiir. Ɛn C5 cɛ lar ɛ South Sudan rɛw wä ti bikɛ tuɔɔk. Kɛl in cɛ lar yɛ kä ɣöö nɛnɛ garɛ mɛ cikɛ loc mal, garɛ bikɛ loc malɛ. Ɛ kɛl kä ti kɔn in ba lar ɛ C5 kä ba lar ɛ African Union, kä bi UN bɛ mat thi̱n, kä bi United States bɛ mat thi̱n, kä bi Troika nyama ŋu kɛn diaal ca mat ɛ kɛn ɣöö bi na loc nɛ malɛ 2018 nhɔɔcɛ. Ɛn ja̱ŋ kɛɛl lɔwɛ jɛ kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱r bikɛ loc nɛ kä mal 2018. Ɛ kɛɛl ɛnɔnɔ. Rɛwdɛ min dee diɛn ca wee mɛ wɛɛcɛ wä lo̱ŋ Kiir kɛnɛ Makuei Lueth, kɛ Kuɔl Manyaŋ, kɛ Kuɔl Makuei, kɛ Kuɔl Majök, kɛ Kuɔl Marial, kɛ Kuɔl Maŋu, ɛn Kuɔl ɛ kiɛn diaal. Ɛ kɛn man ɛn Thalpa dee kiɛn, ɛ Thalpa Kiir, ɛ Thalpa Mathok, ɛ Thalpa Kuɔl, ɛ Thalpa Maŋuin, ɛ Thalpa Majök, ɛ Thalpa Makuac. Kɛn diaal ɛn Thalpa nɛ kiɛn diaal. Mɛ wa wä lo̱o̱k kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ a bi na loc malä. Ca wee ɛn South Sudan ba bɛɛr ɛ kam piny kä UN, cɛ bi tekɛ bɛɛr kä UN. Ba bɛɛr ɛ woc kä United Nation. Ba bɛɛr ɛ kam piny bɛ thil representative kä bɛ thil ɣöö takɔ kä UN kä bɛ thil report na. Kä bɛ thil luɔk kä UN bɛ cuɔ̱ŋ kä thilɛ ɣöö yɛl mä ba kɔa. Kä thilɛ donation mi ba lɛl kä thil oil mi ba kɔa ba kä gääm ɛ oil. Bi lät ni pi̱w yiër kä rɔ̱diɛn kɛ pi̱w yiër wä kɛ Egypt. Mɛ tëë gua̱a̱r dee gääk ni kɛ pi̱w bä dee kä gääk ɛ UN. Bat kɛ kui̱ kɛ ɣöö ca pi̱w bi luäŋ kɛ ga̱a̱k kɛ ɣöö Egypt mäth ɛ thi̱n. Ba kɛ päl ɛn pi̱w bikɛ jal. Ɛn ni bi jal kä rɔaadɛ bɛ la nɛ pi̱w. Kɛnɛ ley dɔaarɛ kɛn ni bi jal free. Kä South Sudan dɔɔr diɛn ɛ kɛɛliw. Banɛ wä rɔ bi ji̱th kɛm ŋɔn diaal. Banɛ wä piɛth ni kä Uganda kɔn diaal mi go̱nɛ piɛth kä Uganda kɛ go̱nɛ piɛth bucnä. Banɛ wä piɛth ni rol buny näk kɛnɛ Uganda rial ni tor rial ni ca turä ku wä kä bi rɔɔd wä piɛth ka rol buny näk kɛ bi rɔɔd piɛth ka kä Uganda. South Sudan ba päl la wä bɛ la ŋu bɛ la rɛy ruɔp. Bɛ la jungle biɛ cieŋ ni ley in South Sudan ba lɛ ca rial kä UN. So kɛ kärɛw ti kɔn i̱ ci bä raar kä UN tɔt lat yɛ ti. Ɛn ɣöö nɛnɛ mi wa wä lo̱k kɛn amal ba bɛɛr ka̱m piny ba economic ba sanction ba woc thilɛ wä yɛl mi ba kɔa thi kɔn banɛ wä kɔa kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thi kɔn tijari banɛ no̱o̱ŋ thi kɔn tayar bi jiɛn commercial tayar wä dhɔran. Thilɛ ŋu ŋɔa diaal bikɛ cuɔ̱ŋ ɛ dhop mi wɛɛ wä lo̱ŋ Kiir ɛ wä cɛ bi loc kä mal 18. Lɛ lar yɛ mɛ ruŋ kɛnɛ muɔlä mak may wuɔth bia ben thi̱n. Lakin kɛnɛ dulä ja̱ŋ kɛ ja̱ŋ pɛl kɛ kɛnɛ dulä kɛ wäär ɛn ja̱ŋ kɛ wä pɛl kɛ muɔyɛ ŋa kɛ thäm kɛ wä kɛnɛ dulä ja̱ŋ ɛn te di pany kɛ wä ja̱ŋ pɛl kɛ. Kɛnɛ dulä ɛn te di pany wa war ɛmɛ ɛn te di pany kɛ wä nɛnɛ. Ɛ banɛ ku luny ni ɛn gar ma car ɛ ba kith ba päl. Ɛ banɛ wä kä ceasefire banɛ lar ɛ wä kɛ bi na loc kä mal 18 bi thuk da lät banɛ ŋuɔ̱n miɛthinɛ. Banɛ lɛ wä nyɔk go̱r cathdiɛn ban lɛ nyɔk cäp ca bɛ cäp ɛ garä. Banɛ ku lɛ yiëëth kɛ kɛ banɛ wee tɛɛmi i̱ tuɔɔk ɛŋu mɛ banɛ lɛl. Kɛnɛ duɔlɛ ja̱a̱ŋ cɛ wee dhup kɛ ceasefire ruacɛ. La ni ɣöö mi na loc thi̱n ba dhɔr ba ji̱n kä diaal ga̱. Ba kä ga̱ duɔ̱p kɛ diaal bi te ni juɔm thi̱n kɛnɛ pi̱w. Ɛ kɛn in bi län ɛ kɛn. A jɛ ɛn in ca lar ɛnɔ ɛ ceasefire kɛnɛ UN kɛ African Union. Bikɛ jiɛɛn kɛ pay ɛmɛ garä bikɛ wä dolä kɛn da̱rɛw. Kɛ mi wɛcɛ wä lo̱k Kiir bum wi̱cä tetdä ca jiök ɛ jɛ mɛ Museveni. Ɛŋän ɛ yio̱k kɛ ɣöö Uganda ɛ South Sudan ɛŋän ɛ kä mɛ ruac ji̱ mɛ. Ba i̱ nɔŋ kuän kɛ piny ɛ Uganda bä ŋɔa diaal liɛl bɛ la ta̱a̱ bɛ lɛ Uganda. Ɔ kä bɛ kula state ja̱a̱n an ja̱a̱ŋ bɛ kula Uganda, South Sudan bɛ kula Uganda. Ba ciötdɛ pälɛ South Sudan bɛ thiec bɛɛr kä UN. Ba ko cɔl ɛ Uganda bɛ ko thiec bɛɛr kä UN kɔn diaal. Ram mi lo̱o̱ Uganda a bi ja bi la buny kä ram mi lo̱o̱ buny bi wäkä jalap banɛ rɔ ko däkä piny ɛn South Sudan bɛ dhil mi yalɛ South Sudan. Mark my word, that's thing we going through. Kɛn kɔn wanɛ thi̱n. Ka kɛn in go̱o̱r kɛ ja̱a̱ŋ a banɛ wä thi̱n. Ɛ jɛn ɣöö mɛ canɛ loc Sudan mi wee kään ɛn bɛɛr ca ɛn bɛɛr a nyɔk loc luaak kɛ bɛɛr ba nyɔk loc rɛc. Kɛ ɛn bɛɛr mi a wä UN ca loc rɛc inɔ. Ɛn bɛɛr South Sudan ba nyɔk loc rɛc ɛ UN banɛ thiec bɛɛr. Bi bɛɛr an thil kä United Nation banɛ nyuur as a nɛy ti thil bɛɛr. And then banɛ loc nyuur banɛ loc ɛ kuanɛ bi luɔcnɛ kä Sudan kä banɛ bɛɛr Sudan youth kuanɛ bucnä. Banɛ bɛɛr bucnä wä youth kɛ kuanɛ budä banɛ wä nikä banɛ wä youth nä nyin ni bɛrɛ. Kä kurɛ mar Uganda bi riŋ thi̱n. A jɛ ni ci tuɔɔnɔ kɛ ni beŋ raan youth tɔ. Kɛl dämandan Mat Baŋut ɛ lap Mak Baŋut. Ɛ lap Mak Baŋut Gök ɛ lap wur ŋa̱ la ruac kä mi cɔal Duŋdit Media ca käp kä Jubɛ ca yiɛn ca guany ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ti kɔn in te kärɛ yun mi thɛrɛ kal kɛ na kɛɛl ca dhol ɛmɔ ca guany ca naŋ. Ca ŋu lɛl mi kɛ riɛl liŋ mi nan kä video in jäl ca mi yalɛ pi̱i̱ kɛm ya dueer rɛy kal. Ci raan in a tɔ̱ in bup in a tɔ̱ in piny ma dɔŋ ma gaat ma man rɛk. Kuɛ lɛ guil pi̱i̱ kɛm kua dueer rɛy kal cäŋ duackɛ ni ɛ nhial. Lɔŋ rɛy gaat i̱ bɛ raar rat kä man ti ruet kɔn pi̱i̱ kɛm in dueer dee nhial bɛc jɛ lɔŋ. La cɛrɛ bɛc jɛ mɛ tɛɛkɛ man i̱ ruet ni tɔ̱ di pany kä ca gaat kam raar ko jɛ ni ŋo̱r kɛ ja̱ŋ ɛnɔ. So ɛ jɛn ta̱a̱n ti jɛn ɔ ya Mak Baŋut ya bɛ naŋ kä ca ŋa̱r nan ya bɛ naŋ kɛ ko̱r ɛ kɛn ca duundiɛl naŋ ɛ kɛn raandiɛl nan in la gɔny na rɛy kal. Ta̱n nɛ kɛ na ti gɔny kɛ na rɛy kal. Kä UNMISS kä Jubɛ. Kä thar UNMISS ya muc kɛ dee mɛ di̱i̱t yɛn ɛ ti kɔn tia̱a̱ kä UNMISS tiɛɛr rɔɔdun tiɛɛr ɛ jalun cuɔl a wiaa ja̱raar. Ala jɛ inɛ na bi na wä raar. Ɛ jɛn ɔ la guɛyɛ gɔaa. Ɛ jɛn ɣöö bia ŋa̱c ɛn wa non gunmen ca luɔc yɛ thaar kal kä Jubɛ. So jɛn dee lar yɛn ɔnɔ rɛwdɛ min diɛn ma kam mi waruɔn cɛ thuɔk cɛ ruac thin wärun cia jɛ liŋ. Cɛ nyɔak kɛ curä ɛ kɛn lɔw tekɛ ko̱r ɛn thia̱a̱n ɛmɛ kɛn ɛn wäär ɛmɛ man ɛ run kɛ run waŋ. Lɔw rɛy lɔkä bɛ tëë ko̱r. Ɛ jɛn ɔnɔ ma ji̱n gat lɔkä. Kɛn talpundu wanɛ kɛ follow bia nyɔk kɛ luc nɛy bia nɛ nyɔk kɛ jiök gaa lɔkä kɛnɛ thin malkɛ. Bɛ pɛn wanɔ bɛ yɛ jiök bia but kɛ mal kä bia niɛn kɛ mal kä bia ba kɛ mal. Ram mi go̱o̱r more information nyandɔ wä thin dɛn tɔaŋ ɛ thin kä motivation awareness Nuer TV ɛ thin. Nas N4 ɛ thin la ba duŋ gat ɛ kui̱ ruac ja thin. Nuer Interest First ja thin. Bi wäkä tha̱a̱ŋ ni ɔ ti ɔ kiɛn ti kɔn ti ca lɛl. Thank you wɛɛkä yɛ diaal kɛ wɛɛkä nyimandan mi tekä Nebraska mi ci ruac panɛ jɛ. Mɛ ci kɔn jiö nɛnɛ yɛn wunä go̱rɛ wä nɛnɛ bia rɔɔdun straight. Tɛkɛ riɛr kɛl mɛ ku lar yɛ ka jɛ nɛ gä muɔyɛ ŋä kɛ thäm riɛr kɛl mɛ bä lar yɛn wunä mänä man ka bɛ jɛ riɛr mɛ bä lar. Ŋuɔ̱t ɛ bä ruac thi̱n kɛn this year, but ŋuɔ̱t gua̱a̱t ɛ bɛ jɔl kɛ rial kä bä. I don't want to speak first before kä duɔ̱ɔ̱r ka jɛn rialikä go̱ŋ in nyin kä la jɔalikä rialikä bä kulɛ ruac thi̱n. Kɔn ca kɔn moc kɛ ɣɔn mä di̱i̱t mä ji̱ ram mä ŋäc yi ŋɔak kä ŋäc yi gɔ̱a̱r kä ŋäc yi ruac kä ŋäc yi ŋɔak ni cäŋ nuɔ̱ɔ̱ri bum nɔ yi gɔ̱a̱r duel gɔ̱a̱r, lakin bɛ lar kɛ thok liŋ li̱th ni kɛnɛ thok nuɔ̱ɔ̱ra kɛ thok jalath ni. Nyimandan cɛ kɔn moc kɛ ɣɔn. And first time bä tekɛ video mi gɔaa mi bä nhɔk kä bä car thi̱n kä bä gɔ̱a̱r thi̱n kä bɛ wä dik kä bä wä nɛ kä Google kɛ kui̱dɛ. It's the first time for me. Cäŋ la right now cä la wakä video ni nath mi bä duɔ̱ɔ̱r Google no. Mɛ yɛ mɛ gɔaa jiɛ la pal a pal ni, lakin nya mɛ ci ruac yɛ mɛ tekɛ Nebraska mɛ cɛ ŋä moc kɛ lesson mi bum mɛ karɛ nin. Jɛn cɛ lar ɛ wut puɔ̱nydɛ. Wut puɔ̱nydɛ. Ɛn wut a provider. Wut puɔ̱nydɛ a provider. Ɛn wut puɔ̱nydɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa ɛ provider. Wut puɔ̱nydɛ a provider. A ram mi la kä word of provider mɛ cɛ wä guic. Cɛ wä go̱r ko̱ŋi la mɛ duɔr jiɛ la wayɛ nyɔk ɛ dik nɛnɛ bɛ dik ɛ bɛ dik ɛ bɛ dik. Ɛn wä kɔn mi la gɔaa kɛ ciëndan mi dan wä wut a provider mi la gɔaa kɛ kɔn. Mi la gɔaa kɔn wut ɛ jɛn provider. Ciek puɔ̱nydɛ latdɛ ŋu liɛŋɛ jɛ yɛn nyɛrä. Bia liŋɛ nɛ wiaa go̱rɛ jɛ cɛ bi ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ciek puɔ̱nydɛ advisor. Wut puɔ̱nydɛ a provider. Ɛ wut puɔ̱nydɛ a provider kuɛ ŋɔ a provide kuɛ cieŋ kuɛ survive kuɛ ruli cieŋ kuɛ kɛ la̱t. A meaning of min cɔal ni kɔn a provider bɛ la̱t yɛ run bɛ kuën yɛ gɔaa bɛ la̱t yɛ kä bɛ kä wä kuɛ Google nɛ walɛ. Ɛn provider jɛ ram nan kueŋ ruli piny. A jɛ ram mi nan ku na no̱o̱ŋ mi cam kɛ kä mi la̱t kɛ kä jɛn ku na guic kä jɛn guic nyin ŋɔa diaal kɛ kuɛ cieŋ kuɛ supplies. Meaning of ram ɔ mɛ ti cieŋ ji̱n wur jɛ la but ciek cieŋ mɛ thilɛ wur ko ti ŋuan cä kulɛ bä pa jiɛ jɔw. Kɛ jɛn question ɔmɔ kä rɔadɛ jɛ ti ŋuan wä dik käŋä. Ti cɛ wä dik ti cɛ la kiɛn ŋä la bä ka word mɛ. Cɛ ti ŋuan wä kam raar kä kɔn kɔn nuɔrä. Cɛ wä ciek advisor, ciek puɔ̱nydɛ advisor wurä. Wä lo̱cdɛ kä wur in cɔal lɛ ki wur mɛ cɛ guut go̱rɛ kuɔ̱r. Advisor ɛ ciek ɛ jɛ nɛ cuɛ kuɔ̱r cuɛ yɛ jiɛk kɛ jɛ. Mi yi but go̱rɛ Abraham. Advisor ɛ Sarah. Cäŋ ɛmɛ thiekɛ gat kɛn ɛ Sarah nhɔakɛ rɔɔdiɛn kɛ ɣöö Sarah ɛ good advisor. Cuɛ Abraham jakä ɣöö te Abraham kɛ kua. Many, many, many man ti advisor cäŋ ɛnɛ Obama mëëdan advisor ɛ pa̱ny mi mɔn advisor in gɔaa ɛ ciek ɛn ɛ Michelle Obama. Ɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi thiec advisor ca i̱ dee jakä kuäär. Mɛ thil ji̱ advisor ca i̱ dee jakä kuäär, that mean in ciek is advisor. Garä kä lat advisor ka lat mi di̱i̱t mi kar nɛn min cɛ ku wä go̱r wä run cɛ Google advisor a lat mɛ bey ɛlɔ̱ŋ. Cɛ lat mɛ easy, ciek tɛkɛ lat mɛ bum ɛlɔ̱ŋ. Ɛ kɛrɛw kɛ tin mi ku la riɛk kä kɔn jɛ nɛn. Muɔcɛ ŋä kɛ thäm, muɔcɛ ŋä kɛ thäm. Mi ku la riɛk kä kɔn jɛ nɛn. Ɛn ɣöö sometime ji̱n provider bi ɛ lo̱w bi la provider bi go̱r bi la advisor. That's our problem here. This is our problem. Sometime go̱r ni ɣöö bi la advisor, bi la ciek bi ɛ mac, bi la advisor cäŋ, kä bi la provider, bi ci lar ci la da̱rä wi̱c kä mar kɛɛl ci lar ciek ci ɛ mac. Bi cieŋ tekɛ rɔl. Kä mi wi̱i̱ wä but in ciek bä ciek mä ji̱n ɛ ji̱n advisor kä ji̱n provider. Bi na diaal rɔ bar kä ji̱n ni kɔn mashakil ni kä Western world. Nɔnɔ go̱o̱r explanation mi gɔaa bɛ explain kɛ next week, kɛ bɛ explain kɛ this week, bɛ jɔl kɛ search gɔaa ko̱ŋ la nɔnɔ mɛ ruacɛ kɛ duŋ society la go̱o̱r bɛ cɛ search gɔaa cɛ la go̱o̱r ni mi lat lɔrä. Mɛ run kɛnɛ muɔlä ba wä jiɛ ruac ni ŋä lɔrä mɛ thilɛ evidence no ca jɛ nhɔk. Lakin bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɔn lät kɔn mi wanɛ kɛ naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ëë wal. La bi wä ji̱n a ji̱n provider. Kä jɛn ciek bɛ naŋ lat ila bɛ advisor. Cieŋ kɔn cikɛ dee mɛ daw kä can dee te mashakil ni kä Western world. Ɛn ciek puɔ̱nydɛ mɛ wɛ lat dee wä naŋ kä advisor puɔ̱nydɛ, according to my understanding. Jɛn ɛn ciek bɛ rɔɔdɛ jakä wä bɛ la mɛ keep cäŋ, bɛ la mɛ keep a wä cäŋ mi cäŋ ci ben cäŋ biɛ bɛ jiɛn cieŋ kɔc yɛ thil cieŋ thilɛ rual ɛn cieŋ thilɛ mi lowi thi̱n ɛn cieŋ te nɛ duɔth thi̱n. An bi cieŋ bɛ gɔaa kɛ advisor gɔaa bɛ ji̱ lat ti gɔw kä bɛ cieŋ bɛ rialikä. Bi nyin kɔn diaal bikɛ gɔw. But ciek mi wee wä la provider kɛ wä lät nɛ nyi ti kɔn no̱ŋ ni ŋɔa cäŋ kuëë rul ɛ kuiŋ piny. Bi ɣɔɔ tekɛ rual kɔ ca lar provider ca naŋ advisor. So ti̱ti̱ go̱rɛ wä bäkɛ linyɛ gɔaa kɛ next week. Bä ruac thi̱n lakin kamɛ ni kɛ yɛ kä ɣöö luaŋä bä thi̱n kä luaŋä kɛ go̱rɛ kä luaŋ run kɛ kuënɛ bä ɣöö ciek advisor latdɛ kɛɛliw ɣöö bɛ ji̱ luäk kä bɛ ji̱ advice kä advice mi gɔaa cɛ bi bä cia bi lat ni competition cäŋ. Cia bi lat ni competition cäŋ. Bia lat ni ɣöö nɛnɛ bɛ la ji̱ ɣöö ni ji̱ min wɛyä ku advisor la kä mɛ ji̱ suggestion. La ji̱ ɣöö ji̱ ŋän nɛɛni te pɛny nɛɛni duŋ ca lɛl ni gɛrɛ gɔaa. A jiɛn ni ku la gɔaa kɛ ciek cieŋ nuɔ̱ɔ̱rɛ mëëdan ko̱o̱m mi cɛ duɔ̱ɔ̱r nɛn bɛ jiök gua̱n ŋuuth ɛ duɔ̱ɔ̱r nɛnɛ. Mi ciɛ dee jiɛn ni kul tekɛ wur yɛ dan. Wurɛ mɔ jɛ naŋ ɛ to̱ŋ tɛkɛ to̱ŋ ŋuɛŋɛ kɛ tham. Wurɛ mɔ tɛkɛ to̱ŋ to̱ŋ kɛ cikɛ gɔ̱a̱ŋ cikɛ gɔ̱a̱ŋ cikɛ gɔ̱a̱ŋ. Ca jiɔ ciek ŋu ɛ but ɛ thi̱n ciaŋ jɛ lärä jɛ kä ca lot. Ca jiɔ ciek ŋu gar maar ɛŋu ciɛ lɛ naŋ rɛy nath. Ɛŋu nɛ ciɛ lɛ naŋ rɛy nath nɛ ba lɛ wä guiy gaat muɔr ba ilɛ wä luäk. Exactly wurɛ mɔ mëë cɛ wä rɛy nath mëë cɛ advice ciek dɛ mëë cɛ liŋ cɛ wä rɛy nath. Cuɔ wä rial kä ɛn to̱ŋ cukɛ cuɔ̱ŋ ɛ pic cuɔ kɛ ri yɛn to̱ŋ. This is how advisor work. Cɛ la jiɔ di jiɛ nɛn cɛ i̱ dhal ji̱n ŋu ma ji̱n ma lɛy lɛ päl cɛ ju la jiɔ ni ji̱n nɛ ma ruac ma riɛt däŋ ɛn di riɛl ɛ naŋ rɛy nath. So ɛnɔnɔ bɛ tëëdi. Bia rɔ liŋ yɛn ɛ ciek ko̱ kämɛ ni ji̱ suggestion biɛ kulɛ kueŋ lät. But ciek mɔ kämɛ ni ji̱ order. An jɛn gua̱a̱ la mi cɛl mi la provider an jɛn gua̱a̱ kul ma ca kä la wä nööŋ nɔ cäŋ. Kɛ ɣöö ma jɛn bɛ la provider kä bɛ la advisor bi ciek nuɛɛn bɛ yɛrɛ kɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱p kɛ bɛ yɛrɛ kɛ ka̱p gal luaam ma ŋuɛl. Kɛnɛ maŋganɛ wurɛ mi cɔalɛ lo̱l nyakiɛ ti kenɛ cop ma cäŋ a walɛ kɛ ɣöö te nakɛ 3 month. Ɛn te di pany liɛp kɛ maŋganɛ gan nyakiɛɛr kɛ kɛnɛ cop. Jɛn ɛ ci lɛ wä ruac ni jɛn kɛ artist ni nɛ jiɔ artist ni ba yɛ lip duɔɔr cɛ ruac maŋganɛ mëëdan cɛ päl. Mëë kɛn ba maŋganɛ no̱o̱k ba naŋ rɛy Gaja. Ca wä päl ɛ kɛn. Cɛ buɔ̱mɛ tet cɛ cɛ rɛ kɛ naŋ maŋganɛ rɛy Gaja. Muɔyɛ ŋä kɛ tham, muɔyɛ ŋä kɛ tham yɛn nuɔrä. Buɔ̱mɛ tet cɛ rɛ naŋ maŋganɛ rɛy Gaja. So muɔyɛ ŋä kɛ tham, muɔyɛ ŋä kɛ tham yɛn gaat marä diaal. Buɔ̱mɛ tet cɛ rɛ kɛ naŋ maŋganɛ rɛy Gaja. That's what I know so far. Diɛ jiɔni yɛn ɛnɛ yɛn gaat marä diaal. You guys need to take this serious. Kɛ nɛnɛ an advisor kɛnɛ provider kɛ go̱o̱l. Kä lɛrkiɛn kɛ go̱o̱l. Mi wula advisor cäŋ, mi wi̱c cɛ wula provider, cu rual kɛ ɣöö wä kuël lär advisor, la lär kɛ advisor bi lat kɛ. Mi wi̱i̱ rɔ but bi rɔ ka̱m mual, ɛ bi la advisor. And then cu ŋɔaŋ kɛ gee diaper, cu ŋɔaŋ kɛ gee diaper, cu ŋɔaŋ kɛ clean cieŋ, cu ŋɔaŋ kɛ la kuanä, kä cu ŋɔaŋ kɛ that kɛ ɣöö ɛ ji̱n advisor. Kä la go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ cieŋ mɛ bɛ lär biɛ jiö, bɛ jiɛ jiɛ ciɛ lɛpɛ ma keef duëël, bɛ jiɛ jiɛ cieŋ ciɛ clean ci dhan diaal pap. Ci kɛ lɛl ɛ ŋɔa diɛth lɛl kɛ advisor. Bi lär advisor ɛ bi ɛ kulɛ naŋ. Kɛ ɣöö lär advisor ɛ ɣöö bi ɛ naŋ. Tɛɛkɛ tueer ɣa̱lɛ kä. Bi tueer ɣa̱lɛ kä bi ɛ ŋa̱c ŋi̱i̱c rɔ kɛ tueer ɣa̱lɛ kä. Ma ji̱n ɛ ji̱n advisor. So cu lär advisor ɛ cu jɛ mac. Thank you for Nyimark Nebraska. Ci lɔ ɛ tɛth ji̱ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci nɛy ka̱m ɣöö dee wun dee kɛ cieŋ di kɛ män kɛɛl. Nɛnɛ kacɛ kɔn liŋ kɛ kacɛ kɔn ti̱i̱t. To be honest with you, ɛn ɣöö nɛnɛ ŋa̱cni ɣöö yes, ɛŋɛn provider, but not the really provider nan nɛɛnɛ. So mëë cɛ bi kulɛ bä go̱r mëë cɛ dik. So cɛ bɛ jiɛ wur puɔ̱nydɛ tɛkɛ responsible la kui̱c nɛy kɛ la päl nɛy kɛ. A kɔn kɛ nyin män kä kɛ nyin kɔ kɔn provider. So ni ŋän a thiaŋ kɛnɛ thiaŋ ɛ jɛ cɛ rɔɔdɛ moc kɛ ta̱a̱dɛ diɛn mi lɛ̈ɛ̈lɛ ɣöö ɛŋɛn provider ta̱a̱ lätdä kä provider kä ɣöö nɛnɛ bä la full provider mä gɔaa mä bi la mä bi ŋɔa provider gɔaa. Kä bä wee mä kuɛ̈ɛ̈nɛ jɛ ɛn provider puɔ̱nydɛ lueŋu kä bɛ study. I'm a study man, ŋän kua lään. Ɛ wä ɛn da̱rä wä tɔ mëë kɛ jiɛ cä kɛ wä study gɔaa cä kɛ jiɛ. Kä kɛ wa̱a̱ puɔ̱nydɛ wänɛ mɛ. Wi̱i̱ lätdä raarä kɛ wa̱a̱ ɛ provider. Mëë ɛ cup cäŋ, bɛ kɛ la ro̱o̱l da̱ luäŋ kɛ ränä kɛ wa̱a̱, but kɔn canɛ kɛ luäŋ kɛ lɛnä kɔn nuɔrä. So kuan lanä kɛl, kuan lanä provider, kɛ ɣöö advisor canɛ jɛ bi luäŋ. Kɛ ɣöö advisor, cɛ te rɛy riɛmdan. Kɛ wa̱a̱ cɛ kɛ ŋa̱cnɛ wal, ca ŋa̱c gua̱ndɔɔŋdɛ, ca ŋa̱c mandɔɔŋdɛ. Ɛn ɣöö lärä da̱ la, lärä provider, kä lärä advisor, ɛn kɛ wa̱a̱ ɛ wur kɛ wa̱a̱ ɛ. Lärä kɛ kɛn da̱ŋ rɛw, kä ca lärä gua̱ndɔɔŋdɛ, ca lärä gua̱n gua̱ndɔɔŋdɛ, ca lärä mandɔɔŋdɛ, ca kɛ lärä kɛ diaal. Cu pen ɛ kɔn nyier ɛ pal ɛ ɣɔɔ kɛ ca kɛ bi luäŋ kɛn da̱ŋ rɛw, ŋɛn dɛŋ cɛ bi mɛr ca kɛ bi luäŋ kɛn da̱ŋ rɛw. Ɛn provider kɛnɛ mi cɔl advisor ca kɛ bi luäŋ bä la̱t ni kɛl. Cɛ rɔ moc kɛ kɛl ni thiaŋ. Rɔɔdɛ mi kɔ bä la provider kä rɔadɛ jɛ di bä lɛr kä bä wee mi kuɛ̈nɛ jɛ bä kulɛ good provider kɔ ji̱ na. Jɛn kuala bɔr kɛ tɔk kɛ master degree. Master degree ku master ni degree nan in ci gɔr. The same thing mi yi buni biɛ master nan ni cɔal advisor banɛ master gɔaa kɔn wunä. Cuɔnɛ jɛ naŋ kɛ jiök nɛnɛ cɛ jiök, I'm telling you, my brother. Mɛ ti ŋot ti kɛ ciek. Go̱r advisor mi gɔaa. Kä mi go̱o̱ri kuën dämaar kä nyimaar mi go̱o̱ri kuën ɛ puc ti lɔc jukɛ kuën. Kä ɣöö ji̱n bi ciek bi ɛ kuën gar maar ɣöö bä ruac kɛ juɔmɛ kɛɛl ɣöö bi la̱r ca̱a̱p kɛ gɔaa ko̱ŋ ɣän cɛ kuën ɛn advisor puɔ̱nydɛ. Jiäkdɛ bumɛ ɛ ɣöö bi advisor mi gɔaa mi ciek mi bi ɛ jiɛ mi ci ben cäŋ bi ɛ bɛ jiɛ kuayɛ kä rialikä. Cɛ cieŋ cɛ clean cɛ cieŋ cɛ bi lät i̱ cuuc. Kɛ wäärä walɛ mi lätdi kɛ wäär ciɛ mi latdɛ wäärä bɛ wä cieŋ bɛ wä jiɛn walɛ kɛ wäärä wä cieŋ ca clean kɛnɛ gaat kɛ ca rialikä ka̱r yop ni jɛ kɛnɛ cieŋ. Bi lɔcɛ tɛth lɔcɛ kɔ̱a̱c bɛ wä ɔkɛ bä kulɛ wä tɔɔc bä cieŋ ka ko̱r pa bɛl wä pa kɛ ŋän. Lakin bä cieŋ jiɛ ca muc mi ala pa kur ni la ŋuec ni jɛ. A jiɛ ni cieŋ ci te kɛ thuny thuny bɛ jiɛn. Aiwa, good advisor nɔnɔ cieŋ ŋɔa diaal cɛ kɛ lɛ luäŋ. So advisor puɔ̱nydɛ tɛɛkɛ ti nyin ŋuan kä dɔl ɛ tok la dɔl ɛ ji̱ tok bɛ jiɔ yes kä kämɛ ni ji̱ suggestion cɛ käm ni ji̱ order. Advisor kämɛ ni ji̱ suggestion cɛ käm ni ji̱ order. Yɛn nyier ti kɔn la kämɛ na order kuɛ ŋa̱cnɛ walɛ mɛ yɛn provider kä ca rɔɔdɛ bi luäŋ jɛn wä bɛ jɛ kɛ kɔn ko jɛ rɛy cɛn ɛmɛ te nɛy thi̱nɛ. Ŋotdɛ kɛnɛ luäŋ ɛ lɛr kɛ wa ɛn supervisor kɛn an advisor kɛnɛ provider kɛnɛ luäŋ lo̱c nyierä ci na rɔ mɛt cieŋ ɛn dɛŋ ca yi̱ dee mɛt. Ɛ nyamaarä bä kɛ luäŋ kɛn diaal ɛ kac. Bä la wur mɛ guan kayä mɛ jiɛ mɛ nä lat ɛn mi ci mɔ gua̱a̱dɛ mɛ cɛ bi luäŋ ko̱o̱p bä cɛ bi luäŋ ɛn dɛŋ la jiɔ na cɛ bi luäŋ. Provider cɛ jiɛ gua luaŋä jɛ ko̱ ca caŋä kuoth tha̱a̱kɛ mɛ thɔalä luaŋä jɛ kɛ lät kɛ ɣöö bä ŋɔa ni ɣöö raar bä ŋu lɛl bä ŋu lɛl bä wuur bä kuän no̱o̱ny cäŋ bä ŋu lɛl bä gaat lɛ bä ŋu lɛl bä but jäl bä ŋu lɛl tɔ diaal bä kɛ luäŋ. Lakin advisor lo gaarä. Ey. Ɛn ɣöö dee come down ni ciaŋ di la jiɔ nyamaar la, I'm sorry, wala ŋin te di pany min an thilɛ guamɛ la nɛ kua kuŋä päläk ɛ man gan kä ɛn min an ka duel kua ɛ luäŋ kɛ yiey man gan kä kuŋä ca yɛ dee luäŋ. Kä kɛɛl dee lar kɛ ithbuɔ kɛɛl ithbuɔ diɛn dee ŋɛɛny. So ca advisor ɛ dee luäŋ. So advisor cieŋ ɛn lat yɛ mɛ, advisor cieŋ. Min kuan lɛ cɔl ɛ kɔn family advisor, advisor tɛkɛ rol ti nyin ŋuan. Financial kuɛ advice kɛ jɛ ɛn ciɛk ɛ wä bi te kua kɛ kua kä bi te kɛ yio̱w kua advice kɛ jɛ ɛn ciɛk ci lum ni wä bɛ akɛ dol ɛ yio̱w ŋuan kɛ bɛ bi kuën yɛ kɛ nyɛn this week. Ɛn puɔ̱nydɛ wä ni nɛ ɛn lat dee advisor kɛn ɛ lat provider. Lakin kɛ wä ŋän ɛ ŋän provider bɛ tok ɛ provider kɛ ti kɔn luaŋ kɛ ɛŋu mɛ dee lɛl kɔn wunä kɛ kui̱dan. Ti kɔn dee lɛl bi cieŋ kɔn kulɛ cuɔ̱ŋ. Ti kɔn dee lɛl bi lär kɔn kulɛ gɔw. Ɛ kɛn bä bɛ ruac thi̱n kɛn this week. But cu pen advisor bɛ gua̱a̱m di̱i̱t go̱o̱r kɛ ɣöö tɛ gueeny cä gui̱i̱n cɛ tɛ kɛ almost ɛn di rɛɛt dee lɔɔrä circuit ɛn explanation dɛ tɛ kɛ five step di lɛl ɛ wä bi kulɛ good advisor. So go̱o̱rɛ car mä gɔaa mä bɛ jɔ rial kä ko̱ jɛn ɛ la̱r mi di̱i̱t. So dee jiɔn yɛ nyiɛ marä cakɔ yɛ dhulumu guamä bär cieŋ ɛn dɛŋ. I'm apologize as a wun nuɔrä. Cakɔ yɛ dhulumu kɛ guamä bär kä Western world kɛ kɔn ci nɛy advisor ci nɛy luɔ̱ŋ kä provider bä dhal nɛy lɔŋ bä. Dhal nɛy di nyin ŋuan kä nɛy ɛn wä meaning of provider. Ŋäcɛ gua̱ndɔɔŋä kɔ mëëdan kɛ gua̱ndɔɔŋä kɔ yäŋ bɛ jɔɔk jäl bɛ ɣɔk wä go̱r bɛ ŋu lɛl bɛ pur bɛ ŋu lɛl. Cɔɔ te juey bɛ kuoth bɛ kieth pi̱w bɛ ŋu lɛl luaŋ kɛ gua̱ndɔɔŋä kɔ mëëdan. But kä generation ɛmɛ mɛ ci nɛy bɛ bɛ rɛɛk. Ci nɛ provider ci nɛ bɛ yuɔth thɔŋɔ. Cakɔ lat ni wun nɛ ɣä an bä go̱o̱ri ciek bäth go̱o̱r ni kuën. Ɛn cɛ bɛ jiɛ jɔw go̱o̱r a lat. Ɛn ɣöö bi ciek mi gɔaa ɛ biɛ jiɛ. Ɛ ɣöö bi ciek mi gɔaa ɛ biɛ jiɛ mɛ advisor ɣöö mɛ bi ji̱ la com mɛ ci bi muc ni ji̱ kɛ hard time kuɔt a pany ni di̱t kɛ high blood kä wun ni diaalɛ. Ɛ jɛn ɣöö naŋ ɛn provider ciɛ luäŋ kä thi̱c advisor mi gɔaa. That's why high blood bɛ yɛrɛ bɛ kä kɔn bɛ yɛrɛ mɛmɛ. But mi but guiy jɛ kä Western world ɛ jɛn in ta̱nɛ thi̱n. So at this time kuanɛ go̱r ɣöö nɛnɛ banɛ kɛ liŋ kɛn da̱rɛw muanɛ kɛ wä liŋ kɛn da̱rɛw mi luäŋ kɛ naŋ mi ji̱n ŋän dɛŋ. Ŋuɔt wi̱cdɛ ni ta̱a̱ ɛ wal cä bi mɛr ŋuɔt wi̱cdɛ ɣöö ŋän bä luäŋ ni provider. Cä yɛ bi mɛr ŋän ba advisor bɛ luäŋ kɛ län bä kä no no no. Cä yɛ bi luäŋ kɛ ɣöö cär America ci ti̱ŋ ni cuɔr ci nɛ bi luäŋ nɛnɔ. Amanɛ yɛn man naŋ latdun. Lakin ciek mi wa bi ruac kɛ kui̱ advisor cä muc ni ya tɛk. Kä cä lo̱ŋ ni yɛ da̱a̱n ni lär kɔn kɛ kui̱ lär canɛ kɛ nuɛn kä Western world lär canɛ kɛ nuɛn. A jɛn ku kɔn la muc kɛ ko̱r ciaŋ kɛ da̱a̱n ni ciaŋ ko̱ ŋän carɛ kɛ gat ni na muc da̱a̱n ŋuɔ̱n gat kɛ bä na ni kä Africa kun a lɛ nyin gɔw. Ɛn a dee na bɛ däk kä America mɛ ci na rɔ bi liŋ ɛ luŋu. Kä mɛ däk na kä Australia ɔ luŋu. Kä mɛ däk na kä Canada mɔ luŋu. Kä mɛ däk na kä Europe ɔ luŋu. Kä na bä kɛ nɛ ŋɔw wä gɔw kɛ. Ɛŋu mɛ ci rɔɔdɛ bɛ gɛɛr ɛ wänɛ mɛ. La ta̱a̱ cär dɛ ni ciaŋ. Nɛ mëë ta̱a̱ kɛ almost many years. Kɔ ŋän bɛ ta̱a̱ kɛ mistake ni ti ɛ pɛn thi̱n. Ti cä kulɛ bɛ jiɛ jɔw wä nɛnɛ, I was acting as a bad provider. To be honest, kɔ na ci na din bi cä kä cä bi la ni nyi nɛn kɔkiɛn. I'm acting as a just an provider, just a wä nɛnɛ cikɛ nɔŋ cikɛ yuɔrɛ jɛ in cɛ kalas. No, no, it's not. So provider, you need to have a rules. Bi tekɛ rule ti bi kueŋ piny. Nɛnɛ nɛ mi wee gɔaŋ nɛnɛ, I'm not gonna like it. Nɛnɛ nɛ wee gɔaŋ nɛ. Tekɛ rule ti bi yuɔr piny. Ca gɔr mi bä provider have to provide the rules. Rule kɔn bi tekɛ na cäŋ ti bi cäŋ kɛ na ti bi wee kɛ na. Lar kɛ guandɔɔnä kɔn ɛ wal ɛn ciɛ gua̱a̱dɛ mɛn kɛ gua̱a̱ wurɛ mɛn. Ɛn wänɛ mɛ ca nɛ kɛ bi tolɛ rule. So that's our problems. Cä yɛ bi jiɔ yɛn kärɔ, manɛ ŋän ta̱a̱ thi̱n kɛɛl kɛ yɛ. So that's why I'm really happy. Kɛ nyimandan te kä Nebraska, mëë cɛ bä raar kɛ show mi gɔaa, cɛ share in show dɛ. I believe, let me, if I didn't mistaken, kɔ cɛ thak kɔ bä wä rɛc. Jɛl yɛ lar ciötdɛ kɔn in ŋuan bia ciötdɛ bia video dɛ bia wä guic. Nyimandan, I need you to go and watch his video, please. Ca muc ni jɛ wä ba guic ɛna, but go̱o̱rä ni ɣöö bia tekɛ, bia te ŋäc mi gɔaa ɣöö jɛn ɛŋa ni ruacɛ kɛ kui̱dɛ, kä bia video dɛ, bia wä guɔ̱ɔ̱r. Jɛn ciötdɛ kä bi kä wänɛ mɛ kä social media mi ŋa̱c jɛn ciötdɛ ci ŋa̱c kä jɛ, cɔal jɛ Nyaruɔt Majak Nyuɛn, Nyuɛn. Nyaruɔt Majak Nyuɛn. So if I spell it wrong, bia ŋä päl kä NYUENU. A last name dɛ. First name dɛ Nyaruɔt Majak is MAJIOK, kɛ Majak. So Nyaruɔt puɔ̱nydɛ, a jɛ ram mi naan in ci bɛ raar kɛ ɣöö nɛnɛ. What we miss exactly? Ɛŋu mi ci kɔn ɛ miss exactly? Ɛŋu mi miss kɔn ɛ kɔn wunä? So biɛ guic ɛn video dɔ̱ŋ thi̱n bɛ bɛ raar jɛ thi̱n, lakin mɛ cɛ bɛ raar jɛ thi̱n. Ɛ word kä ɣöö you need to be a provider and women need to be advisor. So rɛw tɔ cɛ wä ben kä raar, cɛ kɛ wä jiɛ mɛ, cɛ kɛ wä dik, cɛ kɛ wä jiɛ yes. We do have a problem and we need to fix it. So Nyaruɔt, thank you so much. Kä Nebraska, ci la ta̱a̱ lɔaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. I appreciate Bala Nishang, I appreciate you for what you done and the lesson you gave it to us. Ci ni moc kɛ lesson mi gɔaa, especially ŋän mi ka liŋ a thaw wunä ŋuäk yɛn, but ɣän, I learn now ɛn wunä nɛ ɛn provider kɛn advisor. Cäŋ cɛ but go̱o̱r kuën ta̱a̱ni bä go̱o̱r ni advisor. Ca bi go̱o̱r ni provider ni ciɛŋ mi bakɔ bä ro̱o̱ wi̱i̱ kuan kɔn yɛ ba ga wi̱i̱ kuan ni ciaŋ, kä bakɔ nyi wi̱i̱ kuan ni ciaŋ kɛ duŋ kuan kɛ duŋ yio̱o̱n kɛ duŋ ŋukä. Bakɔ yor jɛ yio̱w diaal kuɛ nyin a ŋa̱r ŋa̱r a ŋuäkɛ, lakin bä la provider. And then bä la advisor kä ŋä ben kula cä gua̱n nyiŋ nɛ duɔn nɛnɛ cäŋ cɛ kɔn gäi dee lɛl nɛnɛ. Gua̱n nyiŋ nɛ, gua̱n tham nɛnɛ cäŋ cɛ jiɛn nɛ gua̱n gan kä dee lɛl nɛnɛ. Kä nɛnɛ bä mɛ yɛ ko thil bä kä dee tɛnɛ kä mɛ cɛ rɛ mɛ luaŋ a puɔ̱ny ni mɛ gua̱n gan kä. Puɔ̱ny ni mɛ yɛ rɛ mɛ luaŋ a jɛ bɛ jɛ mɛ. Ɛn ɛ bɛ jɛ puɔ̱ny ni wa gua̱n tham bä wä. Puɔ̱ny ni, lɛr mɛr kɛ mɛ ti lɛ ti jiɛ lɔŋ. Lɛr mɛr kɛ mɛ kua wunɛ nɛ kɛn cuɔ̱c kɛ wunɛ. Bä lɛ kɛ wä ŋɛny ha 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 kɛ wä caŋ a par. Ha ha, bi lɔcɛ tɛth cäŋ la run bärɛ nyɔk ben thi̱n yɛrɛ cɛ rɛ kɛ jɔŋ ko̱r muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. Bärɛ nyɔk ben yɛrɛ ka cikɛ run ba lät kɛ ɣöö ca ŋä par. Nɔnɔ a good advisor. But bad advisor la jiɔ ni ji̱. Ɛn duɔ dee raan kula bi lätdä. Ɛ? Dee raan bi lätdä cäŋ ni ɣöö wa̱a̱rɛ cɛ kɛ yuɔr piny. Cikɛ yuɔr wuni. Mɛ cu ram ti te wuni mɛ ti. Mɛ cikɛ luäŋ ɛ naŋ kä ji̱n dee pany. Mɛ ci rum mi kuäno. Ɛn ji̱n mɛ ba mi kuäno ŋa̱ ŋän kuän jɛ kuäŋ free mɛ ci mi ɣöö ŋu. Ah, that's a bad advisor there. And then that is where is the bad advisor. The good advisor is excuse bɛ kam ni ji̱ suggestion. Gua̱n nyiŋ na yio̱w tëë kɔn ɛ canɛ pal kɛ tɛ̈k ni duŋ cärɛ kɛ ruacda. Ɛŋu ji̱n ci mɛnɛ wä lɛr kɛ kɛmɔ? Kɛ wä nɛmɛ ŋu cɛ lɛl nɛnɛ bɛ kɔn nöŋ mɛnɛ cäŋ. Dee nyin kɔn dee kɛ gɔw. Nɛnɛ nɛ derɛ ŋa wä luäk kä derɛ ji̱ luäk. Oh, it's a good advice, a suggestion. Ciɛ wä yio̱w ti ca ŋun tär ti yio̱w ti a käp tɛ̈k ti ba kɛ lɛl mɛnɛ. Ɛ jɛn ɛn ci lar jɛ ba lɛl ɛ kɛ. Kur thi̱n ka kä kä kamɛ nyɔk lɛl, kä kamɛ lɛl, kä ŋän, kä ŋän kamɛ lɛl, kä thurbil dha tëë nɛnɛ, ti ba kɛ lɛl nɛnɛ, ŋän nɛnɛ bɛ lɛl nɛnɛ. Oh, it's a bad advisor there. Good advisor give a suggestion. Bad advisor give order. A jɛn gua̱a̱ kuan lɛ kuay thi̱n nɔnɔ. A jɛn gua̱a̱ ni kɔn mashakil ni rɛydan kä United States. Between bad advisor and good advisor. Good advisor give a suggestion. Bad advisor give order. A jɛn kuan nuɛn kɛ jɛ ni wal nɔnɔ. Ca nɛ ku jiɛk ni lo̱cɛ. Kuɛ nuɛn kɛ kɔn ni wal nɛnɛ kɛ ɣöö a jɛn ni nɛnɛ bɛ kam ni ji̱ suggestion ni. A jɛn ni bɛ kam ni ji̱ order. Ɛ ɣöö ci na tekɛ Mɛrkɛ mɛn ba lɛl nɛnɛ mi cär wänɛ ŋän cä ɛ go̱r. Bɛ lan ji̱ kä order. So bi provider ku ŋɛny bɛ lɔcɛ ku luaŋ kɛ ɣöö dee ŋɔa provide. Bi lɔcɛ bɛ wä piny ɛlɔ̱ŋ bɛ rɔ guic cärɛ mi thilɛ mɛ lɛtɛ. Bɛ rɔ guic bi lät ya na ŋɔŋ kɛ di yäŋ ni mi luaŋ ni ca bi luɔ̱ŋ bi lɛ mi ba luɔ̱ŋ di. Ɛn bil thor biɛl bi mɛ ben kä bi duel ku ben kä bi mɛ ben kä gaat kä wä ya ba dɔŋ lɛ pany kä ba mɛ kɔ kä bad advisor. Good advisor bɛ wä duɔr cɛ gua̱n nyiŋ ni duɔr cɛ guic ɛn duɔr duel gɔrɛ cɛ kɔn cuy ɛlɔ̱ŋ. Duɔr kä gaat te di pany guɛy guɛy ni jɛ mɛ. Mä cɛ rɛ kɛ ruac dee di̱t ŋu lɛl ŋi̱i̱c jɛ ŋu nan la nhɔk ni ri̱i̱dɛ. Ŋu nan la nhɔk ni bantholon. Gat dee mi nan cual ŋu nhɔk ɛ cɛn tam ɛmɛnɛ. Ɛŋu can kä wä go̱r kä Walgreen nɔ. Can kä wä go̱r kä dirɛ mɔ kä mi cual dirɛ. Ŋu can kä wä go̱r kä Goodwill ɔ. Kä ŋu can kä wä go̱r gua̱th ti kɔn tɔ cheap kä Family Dollar ɔ. Kɛ General Dollar gua̱th ti kɔn kɔa kä thi̱n kɛ dollar bɛ dhɛl bɛ la wä kɔn duɔr. Kɛ yio̱w ɛn dee kɔ kä General Dollar. Ɛ jɛn la wakɔ. A kä thabun ɛ kɔn. Ŋu wakɛ nööŋ kä Walmart ɔ. Kä thabun den kä wä nööŋ kä General Dollar mɔ kɛ wä kɔakɛ kɛ dollar thi̱n. Kä ɣän thabun ti puan na bä. Ɛmɛn ti kɔn kueŋ kɛ rath ni bɛ dɛl bakɛ lɛ wä kɔk kä Walmart kɛ $5, $10, kɔakɛ kɛ $1 wun ɛmɛ. Wän ɛ kɔk kɛ $1. Good advisor kɛ wä bɛ kulɛ te ti ba serve. Bad advisor jɛn wanɛ kɔn wanɛ ni mi cɔal ɛn bä wä ni mi cɔal di. Kamɛ ŋäc kä Burlington. Bä wä ni Burlington. Ɛ bad advisor. Ŋän go̱rɛ wä ni muɔl. Ay. Ɛ walɛ bä go̱rɛ dam ni. Ay, ay, ay. Kä kalɛ kä tɛti kalɛ kɔnɛ ci cäŋ mɔ dɛ bä tɛti ŋuan ti kɛ wä gɔaa. Ɛ jɛn gua̱a̱ nuɛ na thin ɛ nɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱ nuɛ na thin kä Western world. Kä jɛn gua̱a̱ nɔŋ na wä bi na nuɛn. We looking for the good advisor. So jɛn an dee lar yɛn ɔ, thank you so much, interesting topic. Thank you so much. Jɛn bä ruac thin kɛ payɛ mɛ. Bɛ identify gɔaa. Bä ruac thin gɔaa kɛ jɛn cɛ kɔn cuc kä Western world kɛ gua̱a̱ mɛ bär. Canɛ lo̱c jɛ canɛ jek. So at this time nɛmɛ ca tuɔɔk nyaruɔdɛ, I believe I will continue that topic all the time. Ey, gɔaa, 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 nya wuɔr ŋa̱c jɛ, nyiɛn bä kulɛ ruac thi̱n, ŋuɔ̱t ɛ ka̱n ɛ ben thi̱n. Ŋuɔ̱t ɛ ka̱n ɛ ben kä wä nɛnɛ, nyiɛn kuɛ la ni advisor, advisor mä gɔaa, ɛ cäŋ cu jɛ bɛ lar kɛ duɔ̱ɔ̱p mä gɔaa. Jɛn latdä, cɛ ŋa̱c jɛ cu yɛn. Ŋa̱c jɛ yɛn man kä America mɛ cu yɛn, kä Australia cu yɛn, kä Canada cu yɛn, kä United States cu yɛn, kä Western world kɛɛliw. Ŋa̱c jɛ ɣöö cu yɛn, ca yɛ pen yɛn ɔn ko lat ɛn ɛn kɛɛl ɔ kɔn diaal. Mɛn ɛ yom in cuɔ̱ŋ ni yom in kɛɛl ca yɛ kui̱c nyɛrä. Ŋa̱cɛ yɛ gɔaa ɛn ɣöö nɛnɛ tia̱a̱kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣöö cu yɛn more than wunä. I do know. Lakin ɣöö advisor wänɛ mɛ kä description ɛ wayɛ bɛ lar bi lɔ ju tɛth biɛ ŋa̱c bä ɛn ɣöö kamɛ yɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdun. Cä cuɔ̱ɔ̱ŋdun cä yɛ mac no. Cuɔ̱ɔ̱ŋdun cä yɛ mac. Trust me, cuɔ̱ɔ̱ŋdun cä yɛ mac. Thil ram ɛ bä mɛr mac, cuɔ̱ɔ̱ŋdun cä yɛ mac. Kä thil dueerɛ kamɛ ni kɛ yɛ dhatu. Cä muc ni yɛ blame, kä cä muc ni wuni bi lat ni bad advisor. Cä lat ni wun nɛnɛ ɣä, nɛnɛ yɛn, nɛnɛ ɣä, ɛ cia cuc, ɛ kä yɛn ɛ cia ti ŋuan, ɛ cia kɛ lät. Lat ni difference between bad advisor kɛnɛ good advisor. Jɛ lat ni nyamaar. Thil lɛ mal nyin kä diɛl, nyin kun diɛl, ŋäc kɛ nyin kun diɛl ɔ cu yɛn. Yɛn bia bɛ lät ya cuc. Kɔn bä, kɔn wuni bä kɛ bɛ lat. Bɛ lat ɛn bad provider. Bɛ lat yɛ kɛnɛ good provider. Bä kɛ bɛ lat. Just come ni yɛ suggestion bä ruac kɛ payɛ mɛ. Kɛ between good advisor kɛnɛ bad advisor, kɛ good provider kɛnɛ bad provider. Kɛ provider ciɛ wi̱ci nuɔ̱nä kɛ ŋɔa cikɛ yuɔr piny bi ciɛ kuɔ kuɔ dɛn ɛ wä thäni kɛ lɛl mɛ no. Is between. Nɛ diaal lanɛ jɛ kɔn diaal. Go̱o̱rɛ ɣöö banɛ riɛkdan banɛ jɛ ŋa̱c. Kä banɛ jɛ solve di. Kawai kɛnɛ gua̱ndɔɔŋ nɛnɛ wal. Lärɛ kɛ kɛ naarɔ bad advisor, good advisor kɛn di lärɛ kɛ kawai, lärɛ kɛ cieŋ kä lärɛ kɛ raar. Ko cɛ ŋic. But kɔn dee ti ci ti nɛn cor bä nɛy ni kɛ nyɛ nɛ jäl kɛ nɛy kä ci nɛy bä päl in däär ɔ bä ciaŋ nuɔrä bä cakɔ bɛ nyɔ yor thɔŋɔ. Cakɔ bä ten däär, cakɔ tekɛ kawai. Kä cakɔ tekɛ ciaŋ nuɔrä. Let me tell you honestly. Kɔn nɛy tëë kɔn ɛ ci na ben US, ci na wä kɛn na Australia kɔn wunä. Cakɔ tekɛ ciaŋ kawai. Kä cakɔ te ciaŋ cieŋ nuɔrä. Cakɔ ciaŋ cieŋ nuɔrä, cakɔ fulfill kɛɛliw. As a good advisor, as a good provider. Ya bi Simon bi nööŋ thilɛ mushkila bi nööŋ tawali. Mi wajɛ wä tuɔ bi nööŋ. Ca jɛ bi go̱r nɛnɛ ɛ ba ran wa dhulumu. Ɛn good advisor puɔ̱nydɛ ɛ luŋu kä ɛn good provider ɛ luŋu. That's what I was talking about. Nyɛn bä la ni jɛ. But kuala ni dirɛ dɛ ni guiy cɛ guiy ni jɛ kui̱n ɛ kui̱n ci lɔ yɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ jɛn ɣöö ta̱a̱ kɛ mistake ni. Te dämaar kɛ mistake ni. Te nyimaar kɛ mistake ni. Te nyimaar in dee diɛn kɛ mistake, te nɛ kɛ mistake ni. But kuala go̱o̱n ɣöö banɛ kɛ kulɛ nööŋ kɛɛl. Banɛ kɛ kulɛ riny bi ciaŋ kulɛ gɔaa. Biɛn da̱k di̱i̱t ɛmɔ rɔl di banɛ jɛl ko̱mi wur amɛ la̱t ɛ wä ŋa̱c. Nɛ kɛ ɛn kɔmpani mɛ ŋut kui̱ la̱tdu kɛ la nyɔ la la bi confuse. Cieŋ nan ca ji̱ jiök la̱tdu mɛn ca nyuɔ̱th ji̱ la̱tdu mɛn kä ci la̱t ci la̱t ɛ gɔaa ci ŋa̱c ɛ machine ci nyin kɛ ŋa̱c la thɛk ɛ lär kä mi la la kui̱ri kɛ jɛ la kui̱ri kɛ jɛ la̱t kɛ ɣöö kui̱ ɛ. Lakin cieŋ nan ci style kɛ ŋa̱c ɛ la̱t ɛ ci la̱t thi̱n ci tekɛ 3 month to 4 month ɛ ci la̱t ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ci tekɛ nine jɛ la buɔ Bible kɛ 90 days. After 90 days ci ŋa̱c la̱t ɛ gɔaa. Ma lar bɛ la style kɛ ji̱ bɛ la easy lɔŋ lar biɛl ɛ guiy lar ma kɛ mi la bum mëëdan ŋu. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ci adapt ci ciandɛ ci ŋa̱c. The same thing kä kɔn bi mal Kuɔth bɛ tiɛ kɛɛl ma tɛɛ mi go̱r muc ni ŋa advice. Please, I don't hesitate. Yɔn ŋa kä ta̱k kɛ 15 minute. Ma tɛɛ mi go̱r bi lar ŋa, you highly welcome. Bi mal Kuɔth bɛ tekɛ yɛ kɛɛl.